Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Tempo pen car ahir ingtangrak pen kachetongder ajok adim along amat inut abangphu apran kedam nang. Phaikuni niphai kethom arni, anerlo porphai 10 ra achitim apor malom, Uttar Borbil Police Station keparlo Phuloni Circle Office adung along ihum Alto car AS02D 6353 abang menmen tempo aphan ahir ingtangrak pen aphi pen kepatongdunphit ajok tempo vek abang Poisa Ingti arong amekar Dhonsing Ingti adim along amat apran dam nanglo. Lapen achor Rengka Kilingpi sitame ahir ingtangrak pen areng ahu keso dolo. Areng ahu keso abangpi aphan tongsekot pen Diphu se kelang ahem along ponbomlo. Birta ketokbom apor ahut anke do-an asai sitame Uttar Borbil Police atumsi cheparidengponlo pusi nangpachinidun. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Karbi Anglong District Congress Committee atum pen paterpi ponsi Sammilan Amei kedengpon. Phaikuni niphai kethom arni Manja Diphu atovar 5 mile along Karbi Anglong District Congress Committee atum pen chepaterpi ponsi Sammilan Amei kepamanpon. Labangso along alohi aman pen Bhupen Kumar Borah sitame chetongdun lapen laso along EM abarim Ashok Teron lapen Minister barim Sum Ronghang atum sitame chetongdunsi mei along ardi pidun. Bhupen Borah pen kejaipon Karbi Anglong arat keduk kesung do-an ta non ephong Congress sorkar kevanglote kesung pen jokponpo pusi ningjepon. Labangso Sammilan Amei kepadopon amei along suri suri arat atum sitame chetongdunsi mei along ardi chepidunlo. Karbi আংলঙৰ ৰাইজে ৰজা বনাব, কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজে ৰজাক প্ৰজা বনাব। ৰাইজে ইতিমধ্যে সিদ্ধান্ত লৈছে। আৰু অকল কাৰ্বি আংলং নহয়, গোটেই অসম, গোটেই দেশ। উপস্থিত আমাৰ লগত কালি আজমল চৌধুৰীয়ে বাঘবৰত এটা মন্তব্য কৰিছিলে যে ভূপেন বৰা এইবাৰ লোকসভাত জিৰ' হ'ব। আৰু কৈছিলে আপোনাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ সৈতে চাচা নানাৰ সম্পৰ্ক আছে, এনেকুৱা জাতীয় মন্তব্য কৰিছিলে। এইবিলাক এতিয়া কৈ থাকিব দিয়ক। মই 15 তাৰিখে চৰে চৰে গৈ আছো। ইয়াৰ আগতে মই দলগাঁও গৈছিলো, ইয়াৰ আগতে মই সোণাইলৈ গৈছিলো। আপোনালোকেতো দেখি আছে, সোণাইত দেখিলে, দলগাঁৱত দেখিলে, 15 তাৰিখে বৰপেটা চহৰলৈ গৈ আছো, চাব। নহয়, নহয়, আজমলে যে কৈছে যে এমপিৰ টিকেট, কংগ্ৰেছৰ এমপিৰ টিকেট নিৰ্ণয় হয় হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ টেবুলত। কালি বাঘবৰৰ যিখন সভা, এই সভাত বদৰুদ্দিন আজমলে কৈছে। কৈ থাকিব দিয়ক, তেওঁৰ কথা এতিয়া কোনো গুৰুত্ব নিদিয়ে। তেওঁ কেতিয়াবা বিজেপিক সমালোচনা কৰা দেখিছে নেকি? বদৰুদ্দিন আজমলে কেতিয়াবা মুখ্যমন্ত্ৰীৰ দুৰ্নীতিৰ বিৰুদ্ধে কথা কোৱা শুনিছে নেকি? মুখ্যমন্ত্ৰী পৰিয়ালৰ কেলেংকাৰী সম্পৰ্কত AIUDFএ কিবা কয় নেকি? তেওঁলোকে ৰুলিং নে অপজিশ্যন? প্ৰথমতে সুধিবচোন। কাজিৰঙা সমষ্টিটো এইবাৰ কি মিত্ৰ দলৰ আৰু গৌৰৱ গগৈক যোৰহাটত প্ৰক্ষেপ আমি সমষ্টি কেন্দ্ৰিক কোনো সিদ্ধান্ত প্ৰাৰ্থীক লৈ পেলাই চূড়ান্ত কৰা নাই। যোৰহাটত কালি মই যিটো ভাষণ দিছিলোঁ, ভাষণটো অকণমান সংবাদ মাধ্যমত বেলেগকৈ ওলাইছে। মই কৈছোঁ যে যোৰহাটত এজন এমপি আছে, তপন গগৈ ডাঙৰীয়া, যিজনক মানুহে নিমাতী কইনা বুলি কৈছে, ছুইচ অফ বুলি কয় ৰাইজে। তপন গগৈ ছুইচটো অফ হৈ আছে। আৰু আমাৰ এজন সাংসদ আছে, যিজনে সংসদৰ মজিয়াত যুঁজি আছে। মই কোন ক'ত প্ৰাৰ্থী হ'ব এইটো কোৱা নাই। মই কৈছোঁ যে এমপি দুজন চাই লওক, এজনে মনে মনে থাকে, এজনে আপোনালোকৰ হৈ পেলাই যুঁজি থাকে। মই কথাটো আজমলে সেই বাঘবৰত একেখন সভাতে কৈছে এই বাদ দিয়ক না এইবিলাক। নহয়, নহয়, তেখেতে কৈছে। আপোনালোকৰ কাৰণে আজমল ইম্পৰ্টেণ্ট, নহয়, নহয়। অসমৰ মানুহৰ কাৰণে আজমল ইম্পৰ্টেণ্ট নহয়। আপোনালোকৰ কাৰণে হ'ব পাৰে, আমাৰ কাৰণে নহয়। No, Ajmal is not important for Congress. Assam, people of Assam is important for Congress. People of Assam is important for Congress. Ajmal is not important. এজন মানুহে, মই ভাবোঁ, Duarbagor APHLC asong atum pen pherangke amei kangnipon. Bangso pherangke amei kangnipon nangkok ke sonthom alamthe lake demarcation, tet asatlang ke-undun atum aphan salary kipipe, bang 300 forest chokomar atum aphan show cause notice kipi aputhaksi pherangke amei kephapon puta Duarbagor APHLC asong atum pen pherangke amei kangnipon puta Duarbagor APHLC President Mondor Sing Ingti pen ningjepon. To kardom, nelitum pini ladak press meet kevang nangkok ke lalo. Athema nelitum ke khei chinghon do. Apotsi nelitum ladak nangningjedundelo pulo, sitame nelitum nangningjedun nangkok. Kopi pulo pute non bang 300 sose achokarmar atum aphan, forest along chokarmar atum aphan Kopi kechokche, kopi kele damde si Team Karbi Anglong atum la anghoi pen kangthan lama. Labang nelitum APHLC pen chini ingtungduklo. Lasi alanglitum kechini nangji abang ke lalo, non abang ke alanglitum aphan interview avedet ajoine si show cause notice lo nangkoklo pusi alanglitum chipulo. Tangte alangli Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council along Chief Executive Member lo, lapen ke Forest EM sitame kosonsi akom kelongdunde. Je latum aphan fixed appointment si kipi pusitame kosonsi nangtum chinidunde. Labang nanglitum isi clarification chipi pametha. Pen la chot kali, abainong amat ta kelong ningkan 10 ta sose pu atum ta dolo pu ansi media along klanglo. Lake nelitum le kipudun pu alam kalilo. Tangte halahai chokarmar atum aphan nanglitum kosonsi non abang ke show cause notice kepale ma. Pen show cause notice kepale nangji ta nanglitum hala non forest along kam keklem bom atum aphan le council aso show cause notice kepale nangji kali. Lake forest along hala DFO doji, ACF doji, hala conservator doji, halahai atum aphansi nanglitum show cause notice pi nangji pulo. Pen halaso Abhijit Rabha si appointment kipi tekang pulo. Ante nanglitum council asor kopi pusi Abhijit Rabha aphan show cause notice pipedetlo. Alangliphansi show cause notice pi nangji. Sitame nanglitum abang ke hala chokarmar atum aphansi nanglitum ako show cause notice pilo. Lasi kechokche aphan kangsaiji pulote la kali, nanglitum hala avoreng angho ingthanthe ako si nanglitum la chokarmar atum aphan nanglitum hang nangji. Non ke nanglitum hanghe thangthe si men men andhai mundhai si nanglitum abang ke avoreng anghoi pen ingthan la. Labang ke kona pen a-rule ma, kona pen a-regulation ma labang ke nelitum chini ingtungduklo. Lapen ke nanglitum pini kopi pusi Abhijit Rabha aphan chokche pulote nangtum council asor pi pusi ingsai haihedet. La mane nelitum chini ingtungduklo. Ingsai hai nangji nanglitum Abhijit Rabha si la fixed appointment pi ke pulote nanglitum Abhijit Rabha show cause notice pi nangji. Non ke halatum aphan pipe, chokarmar atum aphansi pichot non pangjo panghai. Ante hala non la bang 300 sose achokarmar atum aphan, nanglitum aphan colony ning kethe council at kechari atum aphan. Pini nanglitum hala bang 300 chokarmar atum ning kethe kopi pu nanglitum archolo ante. Hala Karbi akhei kalima. Pen nelitum nangchini do. Ladak 95% ke Karbi apotsi nanglitum show cause notice ta pilo, anghoi pen ta kangthanlo. Pini keche kebe aso saide, laso keche kebe atum saide. Pusonte nanglitum ingthanthedetji ke. Ingthan ahe nanglitum. Sitame pini ke la 95% ta Arleng atum, chokarmar atum saide apotsi nanglitum abang ke anghoi pen ta kangthan haichot. Kali pute nangtum ingthan he. Laso bore. Lasi non kenang an atum sitame cherapdun nangji pulo. Sitame cherapdun vangve. Congress atum ta rapdun me, ASDC atum ta rapdun me. La non la salary pending tangho, lapen non forest along anghoi thanlap tangho pu abang ke sisong pidun me. Sitame pini arni komat political organization si karjapdunlo. Arjap pidunde. Ningje pidun me ke, lam ke ningje pidun me lahai atum aphan. Rapdun me. Nanglitum tangka ma rapdun me, sitame nanglitum alam pen kerapdun me. Kopi apot pini Congress atum ta dojo, kopi apot pini ASDC atum ta dojo. La mane itum chini ingtungduklo. Lasi BJP atum kepakan aling abang ke ilitum kanu rane. Pen penang an atum pulo. Je Tuliram Ronghang ke alam le keningje lote akam ta klem pu. Te Tuliram Ronghang kepachobei konat ma nangpaklang tha ma. Pini Kohora along ta Kajir Ronghangpi dak open stage kimji pu pini arnat kim thekthe. Dak ta foundation stone si nangbichok. Pen ladak netum Dolamara along sitame dolong bonaiji pu, Diphu dolong bonaiji pu, Mission Don Bosco redam tovar na, ladak ta pini anta ave. Langkung Habe Children Park bonaiji pu pini ladak ta bonai ne. Ante pini kopi pusi penang an organization atum Tuliram abidun ave. Tuliram ke ase le kechak te ase ta arkli pu. Aho labang ke nelitum pudunji abang ke Tuliram ke ase ta chaklo. Alam pensi chakchot, karkli ta alam pensi karkli chot. Sitame hala aman apeng pen karkli kali. Nelitum kejong nangji abang ke. Tuliram ase karkli ke, Aduan ta avelo, lapen ke avo bi ta thatthele. Alam pensi Tuliram ke ase akli cholo, pen ke aman ta picholo.